Stand one Nang to di. telepon. Chắc lắm á. Ừ. Tón thế pini Ladakh ni itu APSLC Langfer constituency ahin pen ni itu pini tong sekot pen perang ke tumpan ke chupapon ke alam ke lapu helo alam ke damtang ninia prang monjir tarupi YouTube APSLC aphan anong nang ke yudunji taswa bidilang nang ke claim dun taswa putha lapen ke pini labang social media long itu ahok pada ke bang bang ke monjir tarupi aphan itu lam klar di pigali APSLC atu aphan alangli nang ke rai dun thap APSLC punang ke parya dun thap aposi itu APSLC atu aphan si lam klar di pi monjir tarupi CM tuliram rong hang long ke dam comment pele itu lam klar ki video ya kam tabi alang li dam de tami alang li tangka chuan e tami nili tu matangka takali pe nili tu phan thang kana robok be la pe alang ke nili tu ma party muni takali kasi ni tu APSLC phan alang hada social media long alang ka chipinda neta langpher constituency long dihin rimbang abang thulo usia lang li hadak social media long alang li cipi dasila bangke dihin rimbang kali alang li ke langpher constituency long ke ajat ar putawi lasi alang li bang APSLC pusia dak rata tu phapa mangkuta lasi ni tumke central committee long talang li phange ponpe lapen ke constituency committee long ta ponpe la lapen non LA long tani tum non 10 tarik si ni li tum ke chingwai la non tarik ke lasi alang li ke la hello Nilitum APSLC apa? Napa mang hudun dia pat? Nilimen pen social media long alang liwang lo. Nili panang sorsa pen alang tem ali chuan lo. Alam ke pado ke nili pen. Nili panang sorsa pen alam si. Amuka langper constituency a presiden ke. Kahe no aot ke lang no lapen ke lang li illegal. Pini sinang pulo. Tinili illegal. Ot ke lang no ulutang te alang ni piklang nang yi alang li nang piklang nang yi la hello nang li nang ot kelang no ke kumane hem wokak chong hudam det ulutang te wokak chong hudam det punon kumane hem chainong chong hudam det pu chainong chong hudam det punang paklang no la paklang thek thesi ot kelang no aning ke heno punangi puore la pe isona lam ke la hello nilitum all party his leader conference mate APSLC tumke koman tunia sita social media tu ban papen press meet ingi ji pulo tangte pinanso bahani tot chompen invet tot link pen ke ni tumke lapuson ke ni tumke lam paching dak ke nili tum permission NG central committee tu pan permission NG permission en pensin ni tum party lam ke ni tum rata hong jai long wanji pini le thota nili tumke Central Committee tumpen ni tum kala bangso permission NPC pini ke ni tum kang ni tum ning hang pali tum kang ni gali Central Committee ake hai JI Kathar itu masat alang li pulo to lam klara banga pinut pulo lasi ni tum ke monjir phanda sorsa se ake hai tuliram rong hang bata tum sorsa se ni tum kam kali lahai monjira phia phiki chu dunsi ni tum alang li ko mayam si ke dam lopu kachuri dunjia phadi tum adiuti ave lapena kono ni li thanda kala bangso all parties dar conference mate APSLC langpher constituency arat aphan lapen chota kali all Karbi Anglong west east Karbi Anglong arat APSLC tom phanta pachini lo mondir taropia lampen ke nitu apor se padam de mondir taropia men nitu phan social media la akolang li wang thu putame alang li lama phutha ke ta apor se padam de la ke nilitu mamuni takali lapen nilitu phana ki milena pui takli lasi alang phange totally pengke ni tum ke avi lagi naga cerap dun thang tabi lamposi bini lada alang langpher constituency long ka cerap dun do pukachi puke la hello alang li finance long puke di alang naga cerap dun ke alang li ke finance long ke president lo alang li ke general secretary lo la pe alang li puta hai langpher constituency long women wing ni hello president puta hai women wing a president ka lang li hello
lapen ke general secretary ke alang li helu muad alang li tu padang pache thano na lasi nilitum ke APSLC tum ke illegal ke nitum claim kli badu phanta nitum sorsaji morjaji pusitame nitum chingwai 8 pen kadok abe che don cling pensi nitum actions tame chi enji nitum angbom pu men amake konane rata wa hongya long pangdak dam phun pu ke nitum claim kli pinyanienta alang li pulo mondir taropi pulo nifan nong nu nang ke jo tuliram rong hang long poisa ke endam lak ke endam keron pu lak ke endam bota entum ninge je pinyani da konane nang tum konane na paper long social media long kan tum theklong le je nili hin pen monjira phan ke bok monjira phan tangka ke endam pu ke nili no hok tala bang solam ke klang abi ape nili ni ta ni long le det ke lasi alang li bang ke ki pu thai we ong si la bang solam lang li wang la pen thu ako dak apena na mata pulo kedam tang in kora pli abang ke alang li tarik in kora pli kedam tang tarik in kora pli long bang ke alang li kali puya arni alang li bang ke hadak sidu tuliram rong hang sidu tuliram rong hang pensi nili phanang ipu bang atum haladak nang tua munit mai PSLC munit malayo mondir tarupi ke pulo nili ke mondir tarupi phan ke mane langpher constituency munit lo pu ke nili ke hala phake thante nitu mamuni ke lagali mondir tarupi ke nitu munit kali sita men ang tu PSL sini theklong bom la pha dak si arjap oyu pu la pohelo tarik inko rapli di amasi nilitum alang li phana bangke sang serious ande social media long da bang le det kali tu alang li lampu tha ama alang li bangke tarik hinyang ni women wing ke sengalong ar punanga chuhang du nama ni rada tum kroi khade ar pu pipe de nilitum APSLC tum nenga ar pu jitang te gadi alang li phan ko na pel ar pu pipo alang li ke congress ong ta dunde BJP long ta dunde APSLC na dunde nok ta thira ve munit ke dam tang MP huta alang li ke congress bisi ki jok je ka thar phan jok je la penon MSC huta nili phanang jok je non ta non MSC huta tabi litum pupe election aru ye pot pemani tum thang ta pupe la pusi langding la hello asini tum ke alang li so so ar punang chu hang dun ke la ke alang li methang ji therak nangi kona engul ma sar punang chu hang dun lo nilitum pide ke da sita alang li radhong ye long wani ka ve alang li na ke long dun je opojukto ta ve det ke ki piya phai tuma kam ta ve alang li ji pulo 3 years a course ne complete lo 3 years alo ni la phan ka complete dun APSLC lo ke dun pu ni to dak 3 years lo polang li ji pu jot ke 3 years lo polang li phai tum da ka hisap pon pe det ke mati alang li ke tum lang pher constituency long ke nang join dun de lang ni tum ke deng kon long le lang ku pulo ar pi pu kon po la hello la sinon e thelam finance ain pe ke alang li itum long general secretary lang pher constituency lo ta pen finance long ke alang li sia president lo finance hi de me alang li ho pele pa thaning na to lasi aprangsi pini lada ferangke tuma fanda kachofa athe kopima lasi non nilitum nang thanpo lasi ferangke tum fan pini lada nilitum tong sekot nilitum lalo nilitum kache thanang kok mate nalitum nangi fanang kok elhanno je non kedam tang saritari karni di kedam tang 4th November arni jitu sangpi monjir tarupi alangli hinben jitu nilitum APSLC langfer APSLC presiden phan pen an jumeme junono lam karbok pondo asila bangso alama puthak sinilitum sabo lam klarbi ponji bonda nilitum alangli atulira mahendam der batulira mahendam tangkawan der tu bangke nilitum asata ning oi mate nilitum asata kaning je dunia wi bon sitame nilitum la bangso prank ben se arjulong lo komplain nang le lo nang litum amunit ma sini litum mang pulos tam nilitum amunit kali pun nilitum thang objection ave alang li fan tension ave bon sitame alang li saritari garni bang alang li jitu ferangke amai fa se alang li jitu nilitum APSLC amai fu made president ke hai kongrong pi phanju me juno ke thana lampe na masi nilitum alang fair constituency committee along office bearer mate members on tum sitame aning ke oiru mate lang ferarats tame aning oi po mate ajak don kamang huta dupo lasila bang solama ku thak sin itum paklari ning hang nasi alangli ke cipulo je alangli ke dak langfair constituency committee jitu finance along alangli ke
general secretary positif pulo kasi lake alang like totally alang like kacubai athema alang like ladak finance committee long le alang like general secretary kawe chot lapugali alang like constituency committee along ta alang like thangnat a member ta ave thangnat arputa ave even alang like women wing along sita me alang like thangnat a member ave alang like president secretary buka filo alang like member an ta alang li fan ke pon ke lang lasi no namat ke alang li je lapuson alam nangge bog doni nang karbog doni ke alang li ke PSLC pen puke alang li kachi puke alang li chokchi alang li ke PSLC pen kali totally alang li ke PSLC amunit kali lang alang li meeting nang dun bom lo meeting ke akdom nang idun na tum o kado ko amunit amale nilitum PSLC amunit pu nilitum member mate amug lo pu nilitum jong pon pelang nang dun lo kado wita PSLC lo kachi song pina PSLC ke hok hei lepen long ri pang song pina posida ke kado kawe party munita nang don lo nilitum ke pathek kelo lake kuma party kuma karbi tangde karbi lo ladak nang song non tum an ke khai long ri farman lo pusi alang li tala pusi nang don bom lo nilitum ta to nang padunang pusi nilitum lang pon bom lo lasi non alang li jitu PSLC along jitu finance committee along general secretary ko alang li pibang ke alang li totally chokche lasi alang li front lake alang li lason rata pan kapamang hu kacubai bangga alang li nang ton nai athima PSLC etum kam ke claim ke intirjir lasi ladak lapuson alang li jumime junono nang karbog doni lepen lason arpu nang ke krong don thabji pubang ke nilitum kroikri lapen ke adun thu nili pui dolang lalu nang litum panang pak lain bang lalo jel nilitum PSLC long finance committee long presiden la pena secretary ladak si nilitum doang lah presiden bang apu nili lo secretary bang Stop check that. Pati boken. toh la si ilitum ladak ilitum labang so joint account nilitum kakuli dolom ladak lang fair constituency committee along joint account kakuli do ladak presiden lagi nang litum dak teglong lo photo da dolo komol singi hi la pena general secretary lagi provet timung asi dake komamen situ ladak ke general secretary alang li son alang li photo sila dak do po asi ladak pensi rata tum chini nang po je alang li ke kacubaya bang la pen kapamang huwa bang poke la pen adun thu nili pui dolang nan lo je alang li jitu PSLC lang fer PSLC amai fu ake hai kongrong pi afa alang li sang pi monjir taru pi along dia chohang nang ji lapen aku ke hai CM tuliram rong hang along ta dia chohang dam nang ji pu alang li ku pia wei ku pia ngul ben alang li kaning je lo athima ku pi si nili tuma president rong pi sangho alang li ku pi si ke chok che ki pudam alang li lak lak atangkawan det puta alang li phan pu pe mati social media long sita me thangnat pache thangawi lapen nili tu man sita nang thanong li bon sita me alang litum ferangke mai long ke fahot ke alang litum pulo je alang li kongrong pi nili tum fan nang ki blame je ake hai tuliram rong hang long dam si lak lak atangkawan si rat pan ke ron putang ho lapuson puke alang li pen pulong le lake nili tum ta arju du nong le lapen alang li lake kapachobai lapen alang li hemasor mate achor jitu besang ho alang li pulo tuliram rong hang ben ke thangnat kachera mate relationship ta ave busi pulo bon sitami nilitum langdam lo thek dun long lo je alang li sangpi monjir tarupi alang li dam lo 24 dani alang li ke hai tuliram rong hang hem dam lo to lata dam lo nilitum chini dun lo sita thangnat pupe akko 4 dani ta alang li dam thu busi apena na bang ladak alang li tum ferangke mai ke fahut alang li than polo adap prangta tuliram rong hang hem dam jong sa relationship ave polute kopi pot si apong ke dam lo labang ke rat atum chini nang po lapen rat atum pang thek nang po alang li inud lake dak PSLC kache song rat atum phanang pamang huduni phansi alang li nang ke claim lasi nilitum alang li fan kachuning riji mate alang li fan ki pui ke lahan lo alang li si dia kachu hang nang ji bang lo athema alang li thangnat approve ave pensi alang li fan dia cho hang nang ji la pen tuliram rong hang fan ta dia cho hang nai puke lake rodam de la se alang li si dia bang cho hang nang po athema alang li fan nilitum lang fair president fan alang li use lo alang li bon sitame haladak social alang li tum ferangke mai kang ni hut alang li tum long comment ke pa pidun ke sop
jaya katar go back po lasi alang like ke target ke jaya katar sarapan lasi nilitum ki pudaim bangalalo alang like EPSLC abang pigali claim bang pigali lapen alang li fan ke komanetum ka use lo komanetum si alang li fan lapuson ki pa claim lo lake BJP etum RSS etum Bongo Sena etum si APSLC etum fan kapamang huji fan lapen anong ge joji fan ke claim pusi nili tum abang ke jong dampo lasi nili ki jutsi ki pui bangal kachuning ri bangal han lo je lang ferarat lapen ge kaduk lasi nili tum pini dak lang fair constituency APSLC dak pini press meet kang ninan ko kalamang ke lapulo la nini thoma prang sang pimon jir daru pi bang hur pachodu da sonsi heglong lo lasi press meet kang ninan ko kalamang ke lalo lang ferarat pencheng lo kadu ko be APSLC along ke kroid atum mang hude ji po join si pini bang ke nilitum press meet bang nang kok lo seta ke mang hunang ji alam thang ta ve alang li ladak nilitum long lang fair constituency long seta me thang ar puta ve alang finance secretary pu lata kali nilitum ladak finance secretary bang ke kapre galam lo nilitum ladak women wing long seta me thang ar puta pe pon pela prampel la punang dun ke nang dun bom lo seta me nilitum amu ke finance secretary lo puta nilitum jongje ba women wing along setame R2 lahalo president secretary pusami nilitum thangta jongpon pe lapen thu non secretary punang kachi nang chikrong tun nasu nat ingul pen dong dam lo ne setame nilitum long bang approve do alang libhan approve nampak lang thapu nampak lang tidak tahe mini lahalo nilitum bank passbook lake secretary ni limat lo president la pu ke komor sing inhi lalo lasi alang liphan tuliram rong hanglong poisa ke endam ta ho kupine ta ho hai bang ke nilitum thang ta pudunde alang endam ta ning hang endam de ta ning hang la bang ke nilitum long thang ta chira avedya po nilitum tangkale chopatim ta gali baja tali nilitum lang fair constituency long nilitum ingthir 8 pensi methanga kam cheklem bom ingthir 8 pensi kam da pechon bom te alang li non thang ar pu ave pin pen non ladak lang fair APSLC team along alang li lapu lam nang chi yok dun lapu bangke chok chi deji nasi finance secretary po alang li ka chipu bangke aron repin lo labangke non nilitum ladak lang fair team pulo ladak APSLC a group ladak doan setame alang lipan women wing non jong holan nitum setame lam ne paklang lo nasi alang litum phansi R2 ki TG po alang la so join ni pensi alang li nona bangke lam nang karbo dun la hello ci pacini ponta ko keceng ma Nilitum lang tel kompetisi pen ke. Asik pecah kan? Nilitum along te mane la mundur taruh ke mane angkin duduk nak anung tawe anisi la bat tarik hinyang bong nang dun lo. Di posisi bong sai ma pula so sini tum ke mane la so si cini dun calo alam tak. Mane mengpong inut pan mengpong kadu kawe long ta mane nang cerap dun ta we jat tarik kuci hoi ma pula so sini tum tiging ke la sarkong pen ke cedan lama oh ni kinang tipe pini ke nitung rumen bin ke seng apa nitung pini ke seng ceng lang ke sek tan nitung income lang asal ni engke lason ni pen ke alang ke hu bahere dam lo engke mama panik pun lahai lo alang ke engke dang men baram ta hello geng lo engke la presiden ta engke la pan si kici jinang men bar pen suno presiden lo ke dang duduri no engke la pan ke kuson lo rap tum ke engke la pan si jong lo engke general secretary lang ke nili pansi nang yong ket lo engke bhai nyang bong pantan ka lang nang meng ping cici ni ne de lo engke la soni si tunge past tem ta lang phek pen ta mane atang ta tunge na hok ta dunde CPML puno FGC puno BJP puno tunge na hok ta tiklang de pin lang mati nan pas nang ki sun deng che lang kar jab dong ta ni tum halo so din si tum ar jab dong thek chalang ke la soni past tem pen yong si thoi nong ke jo son pi mo pi ko son wo ta che ma tha du la so ni ka
engke la wang tu lo engke ko som pen ni chung ne de lo som ku pen to chal pen ne engke la solam ke media pha hang lo alang tu ke so nong thang lang ku e lang phet pen ki ni tum phan ki nong nang ju ni epl si pen ke ni tum kamat tham ni et ma job le chiklem sama kamat tham ni sen je tham si ni tum la haya kang ke kai ke ni tum ya armam tharo tan ni tum la si ho dai tan ni tum cha tan asik ni ke lang pher phan patin ni lo je ni tum kon si pen ke monjil taro pi ke ni tum lo abi lo tapi nitung ke arbina si koi wet ko arbina ke nitung ke na pahat dinong nilo la si ada pen si tha alang cing ni asik ni ke ni an pen si bulang pher kan pun si patin cari tahu Bini ni handle presiden lah, konstituensi lah, women wing, presiden lo ni handle, asih, alang ni ke, mungkin paham, mana aku lang ke cici puja. हमारा तो तुम तमे माने आलां फांजों कॉम्पिटेंट लो लासी मेरी फांसी नांगजों कोरंग मतलब पूछी लो monje si nigi aku nang ke tiji puja nasi alang ni ken hok kan tame kecira bawe